Федералон программа развития сельских территорий ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Программӕ у бирӕвӕрсыг. Йӕ хӕйттӕй иу хъӕууон хӕдзарады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн баххуыс кӕнын грантты хуызы. Сӕ фӕрцы хӕдзарӕдтӕ нӕ республикӕйы рӕзынц. Чысылгай йе нтыстытӕм цӕуы нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Бедойты Таймураз ӕмӕ Лидия фосы куыстгӕнӕг бинонты хыгъдмӕ рагӕй хауынц. Паддзахадон программӕтӕ фермерты ӕмӕ зӕхкусджыты къух дзӕвгар кӕй фӕрогдӕр кодтой, уымӕ гӕсгӕ бинонтӕн сӕ фосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын сӕ бон баци. Липецкӕй сластой 20 дыгӕрдыджы, уыдон сты сырххъулон голштин кӕй хонынц, ахӕм мыггагӕй. Хауынц егъау стурвосы хыгъдмӕ. Сӕ уӕз 18 мӕймӕ свӕййы 436 килограммы. Бедойты Таймураз ӕй хорз зоны, фермеры бонтӕ цафон райдайынц ӕмӕ кӕдмӕты ахӕссынц, уый. Фесты сӕумӕцъӕхӕй ӕмӕ суанг изӕрмӕ ӕнцад не рбады, афтӕ ӕрвылбон фосмӕ зилы. Ацы стурвосы мыггаг ӕхсыр хорз дӕтты, бинонтӕ сӕ амал дӕр уый тыххӕй скодтой. Ацы грант райстам мах, афтӕмӕй нын къазна баххуыс кодтой, 2 миллион нын къазна радтой, нӕхи хца та уыдысты 400 тысячи. Ӕмӕ уыдоны фӕрцы мах дӕр райдыдтам мӕнӕ кусын. Фӕнды нӕ тынг бакусӕм, цӕмӕй исты равдисӕм. Ферсӕм, сыстӕм 6 сахатыл, 6 сахатыл сын раттын хӕринаг, стӕй та сын уӕд часыл обед сын сывӕрӕм. Сӕ хъӕмп, сӕ цъата, стӕй дон. Изӕр дӕр афтӕ 6 сахатыл мӕ сын хъуамӕ кӕнӕм иухуызон, цӕмӕй иухуызон цӕуа. Гъеруал адонӕй райдыдтам, кӕд нын фӕрӕстмӕ уа, уӕд дарддӕр бадӕтдзыстӕм, цӕмӕй ма нын фылдӕр сӕртӕ рацӕуа ӕмӕ радтой хца ӕмӕ дарддӕр кусӕм. Федералон программӕ «Развитие сельских территорий» фӕлгӕты 2019 азы Рахизфарсы районӕй лӕвӕрд ӕрцыд фараст гранты. Уыдонӕй авд нысангонд сты райдайгӕ фермертӕн, дыууӕ та бинонджынтӕн. Рахизфарсы районы управленийы зоотехникы ныхасмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг тынг ахсджиаг у. 19 азы мах районӕн программӕ, федералон программӕ «Развитие сельских территорий» ууыл лӕвӕрд ӕрцыди фараст гранты. Уыдонӕй хицӕн дыууӕ семенитӕ стылдӕртӕ, афтӕ начинявчи кӕй хонынц, уыдонӕн. Мӕнӕ Бедойты Таймураз дӕр начинявщитӕй у, ӕмӕ ахӕмтӕ ӕртӕ мах районы, хсыры куыст чи кӕндзӕн, ахӕмтӕ, иу та дзидзайы куыст Фарныхъӕумӕ ӕрбаластой фондз ӕмӕ дыууиссӕдз дыгӕрдыджы. Иннӕтӕ та лӕвӕрд сты иу фыстӕн, иу та нӕм уыдзӕн бындзытӕ дӕр. Бедойты Таймураз ӕмӕ Лидия фос дарынӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, сарӕзтой фермӕ. Фос сӕрдыгон кӕм уой, ахӕм фӕзуат дӕр сын ис. Ацы программӕ хорз у уымӕй, ӕмӕ хъӕуы чи цӕры, уыдонӕн ис фадат фосы куыст кӕнынӕн. Хуымӕллӕджы цӕрӕг Цӕллагты Фидар дӕр фосы куыст кӕнын ӕрӕджы райдыдта. Гранты руаджы самал кодта 15 дуры. Нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй архайын хъӕуы, цӕмӕй сӕ уӕз ма фесафой. Фермертӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц фосы нымӕц фылдӕр кӕнын. Ирыстоны фосы куыст кӕныны хъуыддаг рӕзы. Фермертӕ кӕд бирӕ нӕма сты, уӕддӕр сӕ куысты сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисын райдыдтой. Айларты Эмилия, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.